tew tau gu i ni. Apui nai peu kat tu kum gia te, kat tu kum, kat tu i te sang le gu he, gu ting he. Kat tu hung kau, ra si te hung ma tew tau ze, ra si ne. Kat tu hung ma lu tau lei kaseube i lu tau kau. Apui nai peu kat tu nggia, e bam ting ni. Na dau rei de i pau ting. Kat ti guang pau kana. Ma dau li si rau rau ma ku da lei, ui sai ki te. Kat te ne he. Mathai ti lia kemei ma gu me, trik te. Te na pu guang. Singgam ma ma pu ra me he. Kat ti guang me. Kat te teng ge ting. Ngai gu ni si ne. Te ne, du, te nai du. Ke pe ne zu du, ma, ke kat tu kan yau ne, i du, ra chi ne, i du, na hung peu lei, kacheube ning lu i de, ke ka chi ne, nzu pui du tau pau lei, kacheube, am na ta ra lei, thank you, thank you. Ane ko bam ri me. Last. Last ha. Last na. Jo, last. Last ka do bele. Tuk te i lang me koi pa la la. Introduce te re. So, si wa he. Haimena, hibe pei zene tu to ta, nang keu ze samramme dui, ya judges ku mak ta samramme dui, zene ya rakianame, zene ya leader tem dui tu to de kacheu ze ngai da. How to make the world happier. Kedei perei ge, kedei pereime du de um ze, sui pei sui ntha ra lau kacheube ge, i sa ne le namai, rahang heleume gu ringting ge, rahang heleume kacheu ze, mai gu topic ge, i gu thau gap ta. Chize, nangnui gu ringting ge, kedeime du, nangnui lui ibe, kaningchingbe, zai nangnui tâtewsibe, gut ibe ge zene, kedei pereime du ze nangnui ne pei nthai ra lei, kacheube ze namai gu topic ze. Petau lei, chibe zene, i, a hang tew za nzu da, leu du nangnui gu rehei ge namai. Ziemmena hangkat tew lu, hangleume tew lu, heleume tew lu, rahangme tew lu ze. Pui tekeu mak lu, peu tekeu mak lu ge, chibe ze kambaibe lui lu, tew mak ra lei. Pelui ibe, helui ibe ze, sui lang kau lei. Zene kaningching lei da, zene hepum ibe lei da, ngau aibe lu ge, ntha dabe. Hera pa pelui ibe, chize kisai ge pa bambe, mâ mi kerei lu bam di zane, mi ne du ngau mak kau lei. Leu du, hera pa bang pelui ibe, rose pa bi du, any, hera pa ze flower ze. Hela ge kize sua ge lingzun ai lu ze, scenery gume telezun ai lu ze, pe bang ibe, pelui ibe pa pat ze, pelui ibe ngau lu ze, ziemmena ne sui ze, chipau ra pa du teisau ze. Helui pa ne ringting ge namai. Kedeime du pei sui ra, kedeime du pei nthai ra, zene kedeime lungkeu gu lei di zane, nangnui rahangleu ringting ge, suibe ringting tew ze, heleibe nangnui pum ibe ze, kedeime hangge teilung ai ra, chidezaine, ziemmena leine ne, herakiangnam lei da, zene mipuipeu ne lei da, zene mi gu leader ram ne lei ze, sui ze kedeime du ze, chize pei nthai ra ze, ziemmena sui du zene, hera lei sui gu, zene kedei pereime lei ze, sui ze nangnui du tu ze bam gu lei, kacheu ze, a gu topic gene rang lu ze sai lei tu lei.